ya siasa irigendrete kwenekiwa serikali ya kaunti ya Kisii nigo bono eturetia bagaka kurwa sensemo ya Nyamache yotoka sebunge ya bubasi babere bawesoke na kumwegerera umugavana be kaunti ya Kisii Paul Simbarati bagokwana nigo etureti eyibo iganyareko bagikuburia abarayo banyareko babagwesoke na kugikeria anene emeroberio ya magendero y'umugavana Paul Simbarati banyareko bagutigana hasatebire nigo barati abwate chinga kichingi ya naboigo habwate emeroberio emiye kwenekia buno kwa wikirania chira cha magendero ime kaunti ya Kisii nigabaga kabo baganiria barayi bonse abebirengo au kurase kaunti ya Kisii gochamo kubwatiranire ko leta amagendero ase kaunti gomorikeito Julie Kerubo noroboti uraso wime turetia bagaka kurwa sensema ya basi ase kaunti ya Nyamache nigo bachiramo na kuboria barayi bari bakumomocho mugabano Kisii komwa isiko umwana yaye kwa masikani muno muntu ndi bwensi okolega soko igonde urata kemagana utata ko buri kende tigabori ti authority kosa bali ba usikete bamwerese asemi cyane lakini asebono utwabori ya ndi bwensi no namba chumbe umuchumbe kiro muchumbe gabwate constituency ya ko limiro uyo tageta mangana tigagende buwa ya constitution akole bintu byaye muna bitakiri buna wananchi batagete bagokwana korwa secho bisyabo echichigotoka ensema ya Nyamache bakora uno munyakerogobo nigo batebire umugabana Simba ayegwa maskani buna ondobwensi no morembe nga abarayi baito bagusi korwe senator korwe governor korwe majumbe n'aba MCA basikane kero muntu ne ofisi yaye bunachoretu omorembe oyo ntutegeti gusieturubane gusine nse omorembe kigara buna Nyasaye anjete nekeko era kuyitwiri embura ntutageti ekero chingaki chia amatanga chingaki chemiriga ya matanga ngaba abanene baito banse barito chorete banse koragana ebyara boigo gusibunense yo mwando abarayi bonsi banyare gochamo na kobeka maskani tari koragana ebyara gose koruterana chinkwano ebyara ebi nabito tatageti ntubuno mobasi omobasi ono muntu mongaini na byare tabanta bangaini abo bakora gusi omugabano itoga chore tuna gusiengima tigasikwe aiwo morembe asaga okora bobe executive ya enero na ba musiba embaro bagwenete bakomote bunonde bwansi agwa keruchikura onyarakora boigo nigabaga kabu basabe iro morembe na chinga kichinyororo chogokora egasi kero umuntu ochorira subura ibyense na chori kurwa sekre ward constituency baka county baka national kero umuntu nacho kero kiae kero umuntu ebo maskania ye onye ko chori obuchumbe akore mirimo y'obuchumbe onye ko chori mirimo y'omwesie akore mirimo y'omwesie omugabano ito Simba Paul Simbarati buri bagarigiya akore mirimo yaye nguna ayetwe mirimo ekibindi ekaire nguna nanda abandi baetu nabara bagakora ekibindi kiabo abarayi baito bonsi pi bakenyingima babe bakoigwana na diense yeitera bwenere talibana korutana chingwana gochiana gochia muna bono mwana ito egabana yeito Simbarati igoto korera nga inki bakomobori bakona komwaka magena ekiagera omwana oyo ito no mwana twanjete muna twanjete ongwae igotwarenge komokorera campaign tukamokorera tukamwanja nande tukamwanja paka gakoro obugambi bwaje buya kabisa omwana oyo itore ndere umubasi arati kakinere tigatomo sikenera koro bugambi bwaye muna abande bakurete tari yo kunyakogeneria tari umuntu gutabiria tari umuntu parapara igo amagana ina atwangiro mubasi bwakanire amasikani abe asomu mwako yokurwarati abo muna nainto tosike ko nyumba muna batosike tabaiboli na baito ko nyumba wochisiko no mwana yasi kubo ngori pateria Ndizi TV ko chinsama cha basi ndoke Julie Kerubo.